Hello, mga ka-followers, for today's video, so may-ada po ako tips para ha iyo. So, an ngadan, an mahilig po ngadan mga duma is may-ada po ako tips ha iyo. Una, mga ka-followers, is nagparot po ako hin gawani. Didto po iton, mga ka-followers, nga gawani nga gin-ukad ko didto han amon uma. Mga sumaw la po ito hiya, mga ka-followers. So, nahinumduman ko, mga ka-followers, nga maghihimo ngay-an ako hin pagkaon. So, tapos ko na ngay-an hiya, mga ka-followers, parotan. And after ko po, mga ka-followers, parotan is ginbuka ko po hiya. Kamo la po ito kung ano, kung paano po an shape niyo pagbuka. So, ako po, pa-sliding ko la po pagbuka hiya, mga ka-followers. Makuri po hiya, mga ka-followers, buk-on kay, di ba, gawani madalunot. So, amo iton makuri hiya buk-on. So, una, mga ka-followers, waray ko la hiya hugasi an gawani kay malimpyo man po hiya ta kamot ngan malimpyo man po hiya an gawani kay pag ginhugasan niyo, mga ka-followers, ito is madalunot po iton hiya, baga-baga po ito hiya an gaway. So, an ngada po an mga mahilig pon duma, kon maghimo kamo hin pagkaon sugad hiton, nga sagmani po an ngaran hiton nga akon ginhihimo, mga ka-followers, ayaw la po niyo paghugasi kay kon ginhugasan ito niyo, mga ka-followers, so kuraian kamo pagbuka. So, una po, mga ka-followers, an ginbuhat ko is an kaluyo la po anay nga gawani, an kapinit la po anay hiya an akon ginkaros. Hinay-hinay po naton nakakaroson iton hiya kay kon gindagmit naton pagkaros kay mabubuka po iton hiya, kailangan hinay-hinay la. So, depende la po ito ha iyo, mga ka-followers, kon dadakmolon or ninipison niyo an pagkaros. So, amo na po iton resulta, mga ka-followers, an akon ginkaros. So, after ko pa hiya, mga ka-followers, karoson is ginbalik ko na la hiya ngadto han kuan, han akon ginkaros nga gawani. So, nabubulon na ako, mga ka-followers. Pasensya na kamo kay kakuri talaga pag voice over. So, amo po ito hiya, mga ka-followers, an resulta. And after ko po ito hiya, mga ka-followers, ibutang ngada an akon kinaros nga gawani is tatakpon ko po la iton hiya nironiyan. Bubuhaton la niyo, mga ka-followers. Depende la po ito ha iyo kon bubutangan niyo hin sapal an iyo kinaros para marasahan or asukar. Pero para ha akon po, waray ko po igbutang ngada an kuan po, an sapal han kuan, sapal han lubi kay dinagbit ko la po iton hiya nga trabaho. So, amo iton, mga ka-followers, an tips ngada nakon ha iyo, an mga mahilig magkumaon hin duma. Kon an iyo duma is makatol, kon an iyo gawani is makatol. So, amo po iton an himoa niyo, mga ka-followers. And ikaduha po, mga ka-followers, ginbuka ko liwat an ikaduha nga gawani. And hinay-hinay ko la hiya, mga ka-followers, nga ginkaros kay para po hiya diri mabuka, kay kon ginlaksi po naton is mabubuka po iton hiya kay diri man gud la hiya, so di man gud la ito hiya plastic, mga ka-followers. So, natinggiban ngani kay nalaksi ko. So, amo la po ito, mga ka-followers, an akon tips ha iyo kon hin-o dida an mga mahilig magkuan, kumaon hin duma. Kay pwede la ito niyo hiya, mga ka-followers, ilairon. So, ako po, waray ko po ilaira kay bagan karuyag ko po hiya kumaon hin sugad la ito hiya nga kaluto, mga ka-followers. Yana, mga ka-followers, nagkaada ako hin time pag voice over kay waray ngadi ta kapitbahay kay adi ngani iton mahilig magpatukar. So, yana, nagkaada ako hin time kay ako la didi la usa ha balay kay Domingo man, di ba, adto man ito hiya kalapi. So, mga ka-followers, pasensya na kamo kay an akon voice over yana medyo damo adin kamanukan, karasa pa mag-ihaw. Adi talaga nga amon mga manok didi, mga ka-followers, nga bantam. Kaaringasa talaga, naduroy talaga ito hiya, mga ka-followers, pag nagbo-voice over ako, naduroy talaga ito hiya nga di kay kon hin-o dida an mahilig han manok, kadia ngani niyo didi, palita ngani, char, balita, diri ko ito hiya gintutugot, mga ka-followers, kay amo po ito hiya didi nga di kapung-aw. So, amo na, igbabalik ko liwat, mga ka-followers, an akon ginhihimo nga pagkaon. So, ikatulo nga ginbuhat ko liwat, mga ka-followers, balik-balik ko liwat ito hiya nga ginsusugad ito hiya ginkakaros ko tuman, di ba, masamok adi nga amon manok. Balik-balik ko liwat ito hiya, mga ka-followers, nga gintatrabaho sugad hiton. And after ko po liwat hiya karoson, mga ka-followers, so ginkuan ko na liwat hiya nga da gintakop. So, amo na ito hiya, mga ka-followers, an resulta han akon ginhimo nga sagmani. So, after ko po hiya, mga ka-followers, magkaros hin gawani is nagbunot ta po ako hin kuan, hin lubi. So, an akon po lubi, mga ka-followers, nga ginbunot, tak maaram nga lani ngay-an. So, pero ginpadayon ko la po liwat hiya, mga ka-followers, paggamit. And after ko po hiya, mga ka-followers, buntan, kay kinurian ak pagbinunot, kay kinukurian ako kay kuan hiya, mapuknit hiya kuanon, bunton, kay lani ngay-an. And after ko po hiya, mga ka-followers, buntan is ginkagod ko na liwat hiya, mga ka-followers. Nagkukuriot la kit nga pagkagod kay mapaso, tapos usa pa liwat, masulat kaludtod kay naghiniwak ngadto ha uma, mga ka-followers. Amo talaga ito pag pobre, damo trabaho. O, di ba, maringasa talaga tak manok. Amo talaga ito, mga ka-followers, pag pobre, damo trabaho, tapos pag mahuraw, damo libang, pag maupay pa mauran kay pwede na pag kinurumpot hin taklap. And after ko po, mga ka-followers, magkagod is ginhatok ko na po liwat hiya, ginpuga ko na liwat hiya. Pasensya na kamo, mga ka-followers, tak background kay uda tak atop, baralyoan na gad udo, kay kon hin-o ngada an may kaluoy, paradi ako niyo GCash. Tas after ko po hiya, mga ka-followers, hatokon an akon lubi is ginbutangan ko po hiya hin guti nga asin, ngan ginbudburan ko liwat hiya, mga ka-followers, hin asukar, gin-unog ko la an asukar, mga ka-followers, kay mas maupay hiya pagkaladkad, di ba, makuan an iya ngadto hatok. So, maghahalo na hira nga tanan an lubi.